Tau aniu Ravguangc ta thuanc kuna, aniu Ravguangc zanc khou kau sam sw khou. Poubauhmei zanc khou guangmei kamei tei sangaymei e. David Nac Mpouh Jisu Khrista kamei tei sangaymei e. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Lu. Lu. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan diu. Asei twna kawmei tuang kaganv ha, tingkum singnei hu thangc ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jerusalem khou tagutmei ganv khou, meic kangdai rui na guang lana Jisu ta ariulouna, mi tuang paam nui hei sil lana, kuanniam ruc khou phey bamclouna Jisu rui dungc lana, mi tuang kuanniam ta rui na tagutpui ganv khou, kandihna khou nganvna phey bamclouna, meic guayna rui na Hosana kauna, Ravguangc ta thuancna bam kamei tuang kaganv ti le, tau aniu tingkum singnei guangmei tuang tang ha, aniu rui tau hei Hosana kauna bammei hei adih kam kha khiana tu cho twmei hei, ai mi hei kakhan e. Matthew khou, Mark khou, Luke khou, khatni John Gospel khou hyloumei tuang Bible bam guay hei mathang mathang swna pakeimei ganv khou, Palm Sunday ngaina bammei, tau tuang ganv khou ngaina bammei, aniu hei kachang kaling a sangaymei e twna lai. Kalam thu tingkum singnei hu thangc mi tuang Palm Sunday ha, Jerusalem khou Jisu rui na guang akhat swna tagutpui ganv khou, Hosana kauna bammei tuang kaba tha, tau tuang kaba aniu rui thayna kau bammei le twna mpeyna khiana e. John chapter 12 tuang Bible bam khou tau aniu rui na hi keymei khou, zauc key kamei ta, pa kaluai key da re tu tha, kakhan key da re tu tha, lungning khou aniu hei kachang kaling a Jisu thow cho twmei kalun thayna Hosana kauna bammei sangaymei nunc e ta aniu chak khang kage nai. Seikum 2025 tuang, mi tuang Palm Sunday khou, mi tuang pari khou, mi tuang latku khou nganglou lana meic guayna khou Ravguangc tuang latkaeng hei dinc ni the twna alungning ding the. Here comes Jesus the King. Jisu Khrista guang kiu, guang the. Mi tuang introduction ha, kabangc key datmei ganv khou, do not fall for another Jesus. Guang swna guangmei Jisu Khrista tei ramh makmei, baihmei Jisu khang nangniw boulou la rio twmei khou ha, asei Sunday lou thuan aniu meic guayna kathay sam khang e. John 12 tuang, 12 khou rui 16 ta, ai meic guayna khang pa kaluai palou da ne. 16 khou tei aniu zazau khou, Hosana kauna meic guayna riuna bam nung the. Guangmei Ravguangc rui na kaziap nei ta ni, kuanniam tei phungc ta khang salou twna kaziap rui ni kuanniam tei lou guang tuang the. Mi khou hei meic guayna le ziap guay le twna luan gutna Ravguangc ta thuanc kuna bammei tuang the. Kummei ki verse 16 tei 16 tei zaucloumei kang khou thu, kaziap nunc ta, mi ganv khou tei thu, mi kaba tei thay mak bam khwan e tiki, Jisu ta hymdaihmei khou tei ringcthaulou dat pwkhou, Nthanmei latrik khou sa bammei hei Jisu lam khou the twmei, kaniw mi hei Jisu khang swlou tuang the twmei ningtow the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang Jerusalem khou guang akhat swna tagutmei nungc, Hosana kauna bammei Jerusalem khou bammei nunc na tiramhmei, Jisu ta thuanna bammei hei kachang kaling a kaniw tuang lungning khou Jisu thow cho twmei hei thay lana, Jisu rui lungc guangmei hei tui zaeng rui guanglou cho twmei thay lana kau bam tuang e twmei ha, thay makmei ha, mei nunc Jerusalem khou bammei nunc na tiramh e. Poubauhmei Jisu Khrista le twna taguangmei Jisu ziap nunc nganvna, mi nungc kahak tei mei twmei rui na, Poubauhmei Ravguangc ta, Jisu ta thuanc bammei ki tabui zaeng khou rui tu tuang de. Kabah kaniw bahap tamei kalam thu mi tuang thiak khou Jisu ta riuloumei ta, kaniw mei tei kumlou puang e twmei kaniw kakhan pathay taramei na. Kummei ki mi tuang tang tei Jisu hei theina ringcthau dat kamei tangna rui na, o, meic nunc rui na Jisu ta riulou kamei, akhatni Jisu rui na kuanniam ruc khou dungcna gut kamei, meic kathuicna rui Hosana kauna bammei hei hylou tangna naimei tuang ding e ni twmei ha ningtow pat tuang e na. Zakaria 9 tuang, 9 tu rui na 10 khou, neihla o, neihla o Zionmei, Zionmei nunc, neihlana kau o Jerusalemmei nunc, zauclo nangniw guangc tei guang pu the. Kamei rih ngamna guang pu the tiki niamhna kuanniam khou tuangcna guang the, kuanniam launa khou tuangcna guang the. Mi tuang Bible bam khou Jisu rui na Palm Sunday tingmik nungc kiu Jerusalem khou kuanniam tuangcna guang puni twmei hei, Jisu ringcthauna kamei rui na Ravguangc khou theihmei ta rih ngamlou ringcthau dat kamei tuang tang hei, Jerusalem khou bam bammei Jihudimei nunc na tiramh mana, Jisu Khrista zunc tuang ziap nunc nganvna, mi nungc na tei rui na, mi ganv khou na tei rui na thay tuang. Mei hei Jisu rui na guangc akhat swna mi tuang Palm Sunday nungc gutmei ta kaniw kabah thay mak khou rui e. Mi tuang Holy Communion maniat tak tu tuna, Jisu rui na khamhmei tak tu swna kaziap guay la tuna dungc bam pi ganv khou, aniu pang khou thow tei daic liangmei sw khang twmei lungning kaniw khou patna bammei tei kum khou rui cho tu thei, Jisu tuang ziap nunc rui kakhanhmei ne, Jisu guangmei hei bangh swna bammei tuang Jihudimei zat tei hei thuaklou khang guang tuang de. Egypt kandih khou bangh swna bam pi ganv khou, Mosi ta diu guang a kaniw ta thuak paloumei kum, tau hei Rommei tuang bangc khou, baanc bangc khou bangh swna bam bam pi ganv khou, thuak palou dat khang guangmei Messiah ti e. Guangc kandih khat kasiamh thau pan the twmei ha, kaniw tuang lungning khou laaloumei lwmmei nai le pi zaeng khou rui, aniu gaanv ruhna kanei pang khou rui, Jisu rui na guangc swna guang pi nungc kiu thow tei daic liangmei sw ni twm. Mei khang suang hian dana John khatni James khatni kapui, Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou guang lana, Jisu khou zaeng guaymei hei, nang guangcdic guang nungc kiu, nuh e tei tu thu baanzat thangc ganv khat, baandaw khou ganv khat, ana James le John ti hei zat bai khou tidungclou o tw tuang de. Tabui zaeng khou rui tu tei thu Jisu Khrista guangmei hei Calvary Cross khou theiclou lana, pamei guay khang kazei keyna theiclou lana, kamei rui na theicloumei khou tei rui zaeng ni thumh pi nungc ringcthau dat lana, aniu meic guayna ta paap khou theiclou kanimei, meic kuam khou keylou kanimei ti hei gulou khang aniu khou meic phuammei nunc, paap phungmei nunc ta gulou khang guang tuang e twmei ha thay mak tuang. Kaniw rui thayna bammei hei Jisu hei sarin sarinmei taanvdaih taanvmeipu di the. Meipu hei Messiah ramh e tw ti thu, meipu hei prophet ramh e tw ti thu, meipu rui na guangc swmei ramh e tw ti thu, thow rui guangc sw di nina. Sei Kaisar rui na aniu ta sinbinna bammei, Rommei tuang guangcpu rui sinbinna bammei khou rui thow ti thuak palou dat ngam ma, meipu rui thuak palouna de twmei tei Jisu ta zauh pi zaeng khou rui, nang guangcdic guang nungc kiu, ai ni daihmei sw ni e twna, ai ni meic daihmei sw ni e twna. Mi nungc tei Palm Sunday khang tingmik nungc tei Poubauhmei Jisu rui na mi tuang Jerusalem khou gut pi ganv khou Hosana kauna bammei nunc tuang lungning ta, aniu tuang paap khou rui theiclou nimeipu guang the tw tuang ramh e Jisu. Jihudimei nunc rui swmei hei, Jisu hei aniu tuang paap khang rui theiclou khang sei thu Jerusalem khou guang the, irai nungc kamei theiclou pan the, nungmaizing nungc kamei ringcthau dat pan the, guang thena Poubauhmei aniu tuang paap khou rui thuaklou khang, aniu ta meic kuam khou keyna thei kanimei khou rui katlou khang guang ding the ni twna Hosana kau twna mei na. Kaniw rui kauna bammei Hosana tu tabui cho tu thei, mi tuang Rommei baanc bangc khou rui katlou nimeipu kiu nang di the, thuanc ku the twna Hosana aniu tu gulou o twna kau tuang nina se. Meic kumhmeipu kiu sw pan the twna ziap guay ni kakhatna kaniw ni dungc bam khwan khou, Poubauhmei Jisu ha mi tuang lulungc tei guang mak rap twmei kan khou, sakuan sian nungc rui na kaniw tuang lungning kalai thau rap twna, mi Jisu tei hei thaengcluai tho tw tuang. Mi Jisu ta thaengcluai tho tw khang Pilat rui na kakhuay mak ki, hei tuang tingmik khou kata thaengcluai khang kakhuay mak e kummei zaeng khou rui na, ai Jisu ta patlou ni, Barabbas ta patlou tu. Barabbas tu thow tu di thu, Jihudimei zat ta kanlou de, mi tuang zat ta kasiamh thaumei swn de, aniu tuang zat hei meic bangc bam nuh e, kummei zaeng khou rui na rih thauna taanv sw kan de twna, rih thauna meic dawlou pui zaeng khou rui na, Rommei guangc rui nim lana kata kangkai khou bam bangclouna bammei tuang e. Kummei ganv khou Jisu hei Messiah di the twna kaniw tu kauna bam khwan e. Kummei ganv khou Jisu rui kaniw tuang kahawmei tei talou rap, talou mak rap twmei ganv khou thu, thaengcluai tho twmei ganv khou Pilat rui na mei tei chang tu swna khe, Barabbas ta patlou ni, Jisu ta patlou tu tho, tu na. Jisu hei kakhwai rawmei e, ki Barabbas tu meic dawmei de, mi kanei pang khou thow ta patlou tu twmei kang khou hei, meic guayna rui kakhanhmei, heikumhmeipu kiu, aniu ta thuak palou khang kiu kamei kiu taanv dai taanv ngam mak ge tu ti thu, kangkai khou bammei Barabbas ta patlou do, aniu khang thu, Barabbas kau de tuang. Kalam thu Jihudi ta kanlou nimei zat kiu, Barabbas de tuang. Mei tuang hapta khou hei, ramh mpeyna Jerusalem khou, Jisu tuang panty khou, ziap tuang panty khou, Jihudimei nunc khou, ramh mpeyna pat. Jisu ta kaniw rui kakhanhna bammei ta, Jihudimei nunc rui na zauna bammei tei, Jisu rui na taanc guang tang marap twmei kang khou hei, kaniw rui zauna bammei Messiah ta, kaniw rui na Messiah ta kumh khang de twna zauna bammei tei, Jisu rui na kadat dik tingmei thiak khou lungc bam rap twmei kang khou, aniu rui kahawmei Messiah tu mei ta ramh e twna, aniu rui kahawmei Messiah tu mei e de tw tuang. Sei hei taw tuang ganv khou lungcna bammei Khristianmei nunc aniu khou ni twna, ai rui kahawmei Jisu tu hei tei de, ai rui kahaw bammei Jisu khou mei talou ngammei tei ti thu, mei kumhmei Jisu ti kiu ai kalum bam mak kumh khang twmei tuang lungning hei aniu khou guang tuang the. Do not fall for another Jesus tw bam ke na. Calvary cross khou theiclou nimei Jisu ta laalou ngam mak ge tw ti thu, Calvary cross khou theicloumeipu tw rui nang tuang panty khou guang sw ngam mak ge tw ti thu, theihmei ta ngam mak ringcthau dat kameipu rui samei kaguay tei ai piu ni twmei khou kai ngam mak nga, nang rui ningmei kahawmei kaguay talou khang khwanna bammei Jisu ta kalum kan e de tw ti thu, Calvary cross khou theicloumei Jisu tei nang khang ramh e. Calvary cross khou theicloumei Jisu tei nang khang ramh e. Kum tei bi zaeng khou rui na, Paul rui na Corinthmei nunc khou, do not fall for another Jesus. Aniu rui dinhmei Jisu tei ramh makmei, baihmei Jisu khang nangniw punlou la ri de, bowlou la ri de twna. Anga khakmei tuang Bible bam pa tow e. Mei khou tu tui cho twmei kang khou, John 19 tuang 7 khou, meic kangdai tw rui daw the twna Pilat khou dingna bammei ganv khou daw tuang the. Aniu tuang riakdin nai e, riakdin thei layna kamei thei nina di the, kalam thu kamei karana kata Ravguangc Nac Mpouh e twna sa the twna. Jihudimei guay rui na Poubauhmei Jisu, mei tuang Rommei tuang guangc bangc khou ding a, latzan swna bammei ganv khou kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e twna sa pi zaeng khou rui na kamei ta swluai ni de twna, meic guayna rui guangna Jisu ta cross khou thaengluai khang ranna kauna bam khwan e. Kummei ki Seitaan ravsic rui na thu tabui tuang sa bo twmei hei zaucminna zaucmei kang khou thu Mark 5 tuang 7 le 8 khou, khoutei kamei kau ranna sa the, Kauh liangmei Ravguangc Nac Mpouh Jisu, nang le anei tabui tuang sw khang naina cho? Ravguangc zanc sana samei tuang e, samei tuang e, ray kasihlou rio. Kalam thu Jisu rui kakhou, Nthan makmei bumaengc, nang mi khou rui ta pat kan o, twna sa the. Kauh liangmei Ravguangc Nac Mpouh, thow rui sa tuang, ravsic rui sa tuang, thow rui sa tuang, Seitaan rui sa tuang, thow rui sa tuang, but gutmeipu rui sa tuang, Jisu ta how rap twmei ganv khou, You are the Son of the Most High God. Nang hei kauh liangmei Ravguangc Nac Mpouh de, twna ravsic guay rui na Jisu thow cho twmei hei acknowledge sw e. Poubauhmei Jisu ta dui luplou lana, kamei rui Jordan dui thuak khou rui na ta thau datmei ganv khou, dui khou rui thau dat lana ta patmei ganv khou, mi hei ai rui nzianmei, alung kunmei Nac Mpouh e, thow rui sa tuang, Ravguangc rui na kau kei tuang e. Mi hei ai rui nzian diang liangmei, alung kunmei, Anac Mpouh e de, twna Jisu rui sa tuang. Mei hei ravsic rui ni Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e, kauh thangc bammei Ravguangc rui ni Jisu hei Anac e, twna sana bam pi ganv khou hei, Jihudimei kaguay rui na peima khou ding lana, kamei kata Ravguangc Nac e twbi zaeng khou rui thaengluai do tw tuang. Seitaan rui nganvna Jisu thow cho twmei the. Pu Ravguangc rui na mi Anac e twna confirm sw e. Ki Jihudimei nunc rui na kahawmei thu, aniu thu Barabbas kummei kahaw de. Ravguangc Nac cross khou theiclou nimei ta ramh aniu rui kahawmei thu, aniu thu Barabbas kummei kahaw de. Caesar ru khou rih kei lana rih ngam kamei ta aniu thu kahaw de. Aniu thu Jisu kahawmei Calvary cross khou kabaanc lam pat lana theiclou nimeipu ta aniu kahaw mak ge. Aniu tuang Messiah khou tei cross khou thaengluai the twmei ta aniu kahaw mak ge. Aniu rui kahawmei thu, aniu ta thuak patlou nimei, aniu bangc swna bammei khou rui na aniu ta kanlou nimei, mei kumhmei Jisu ta de. Kamei Ravguangc Nac ni, Ravguangc Nac ramh mak ni aniu thaymei, aniu thu aniu ta Rommei bangc bangc khou rui na kanlou do. Ravsic rui na Ravguangc Nac ni sa bang kan diu. Ravguangc rui na kamei Jisu hei Kanac e ni sa bang kan diu. Aniu khang thu Ravguangc Nac ni, Ravguangc Nac ramh mak ni twmei thaymei, aniu rui kahawmei thu Rommei baanc bangc khou rui aniu ta kalou tuang. Aniu tuang kahawmei tiilou ngammeipu tei aniu tuang Messiah twna aniu laa puni tuang se. Kumna zaeng rui cross khou Poubauhmei Jisu thaengna bammei nungc ta, kamei cross rui kai e tw ti thu, mi tuang cross rui kamei kai e tw ti thu, aniu Messiah e twmei lwm puni hei de ni. Guangdingna bammei, meic nunc rui sana bammei, Jisu le thaengc chamna bammeipu rui ni, nang cross rui kaina nang rana kan thu ne, anei ta ni kalou thu ne twna cross khou thaengc cham bammeipu rui nganvna Poubauhmei Jisu Khrista ruc khou hei mi tuang lat hei siau guang tuang de. Kalam thu, Jihudimei guay rui zauna bammei Jisu ta, Calvary cross khou theicloumei Jisu ta ram mak ge. Kaniw rui zauna bammei Jisu thu thow ta cho tw tha, kaniw rui zauna bammei Jisu thu Rommei baanc bangc khou rui kaniw ta kalloumei tei de. Kum tei bi zaeng khou Poubauhmei Jisu rui Jerusalem khou rui na, Hosanna kau lan taguang rap, tagut rap twmei kang khou mi tuang kaidai tei kamei how the. Mi tuang timik nungc ta Jerusalem ta kamei phaeng how rap twmei kang khou kamei kap e tw ni. Chuzaenghmei phungc guanglou nimeipu lwn tei asei nangniw thay tuang khwan e ti mu ni. Chuzaenghmei phungc guanglou nimeipu lwn tei nangniw asei thay kuang thay tuang khwan e ti mu ni twmei hei kamei sa lana kamei kap e. Lazarus thei nungc kamei kap e. Palm Sunday nung e Poubauhmei Jisu Khrista kamei kap e. Kummei zaeng rui chu Jisu thow cho twmei hei kalwn thay ta mana, Jisu hei Palm Sunday nung kamikdui kaina Jerusalem khang kap tuang e. Kalam thu mi nungc kahak tei ziap nunc nganvna Jisu thow cho twmei thaymei. Taw tuang zuk tingkum 2025 guangmei khou ha, taw ni twna aniu meic guayna hei Poubauhmei Jisu Khrista thow cho twmei thay mak nga, Hosanna kauna bammei meic mpeyna nai e. Second Corinthians tuang chapter 11 tuang verse 4 khou Ravguangc tuang latkaeng rui kum salou e. Paul rui na Corinthmei church khou mei hei thanna thaylou twna hylou tuang the. For if someone comes to you and preaches a Jesus other than the Jesus we preach, aniu rui na dincloumei Jisu ti ram makmei, meic ganv khat rui guang lana dincmei Jisu tei nangniw lwm dat la rui tho. Aniu rui bam dinc bammei Jisu thu kandih tuang guangc sw nimei ta ram mak ge, ramh katana tuang kaipouc de. Mi kumhmeipu kiu Calvary cross kaina kamei theiclou the, neih thumh pui nungc ringcthau dat kan the. Tabui sw khang ta aniu kummei paapmei ta kalou khang e. Mi tuang Jisu nangniw khang phungc guang pwki, tabui zaeng khang Jisu baihmei khou nangniw boulou dat rap, boulou dat rapna bam tu cho twna Paul rui na Corinthmei tuang church khou mi tuang latkaeng hylou tuang. Sei ni twna Hosanna kauna bam tuang. Tiki Jisu thow cho twmei thay makmei sei masei mpeyna nai e. Ai Bible bam khatna ni, heikumna pa palou ni e. Mi tuang Bible bam ha, alungning khou ai rui na pamei kan khou kum kani baza ding e twna laaloumei tuang Bible bam khat e. Latdiutatmei 19 tuang 13 khou rui 16 nganv di zauc tiki, Paul rui na, Peter rui na, Jisu ziap guay rui na Jisu ringcthau kamei tang, phuamling kasiamhloumei tang, Pentecost tang, kaniw rui tat lana theihmei ta nganvna tiringcthau lana charin charinmei miracles perform swna bammei tei, charin charinmei taanvdai tana bammei ta how pi kan khou thu, mei khou tei Skevana gaanv chanei hei ni nai e tu e. Mi nui kum tuang sa bo, some Jews who went around driving out evil spirit tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon possessed. But gutna bammei nunc ti hei Jisu zanc sinsw lan kaniw ni but lay zauc ni the twna guang the. They would say, In the name of Jesus, whom Paul preaches, I command you to come out. Jisu twna kawna sa bammeipu, Paul rui dinc bammei Jisu zanc khou, but tei tapak kano, ravsic bumaengc tei mipu khou rui tapak kano, mi maansei khou rui tapak kano twna kaniw ni kawna bam khwan e twna Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng hylou e. Mi ki thow cho tu thei, some seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. Jisu ta thu lwm tuang ram e. Jisu ta thu kaniw lwm tuang ram e ki, kaniw rui kahawmei hei Jisu tuang charynmei taanvdai tei kahaw tuang. Jisu ta thu lwm tuang ram e ki, Jisu tuang ngamv ta kaniw lani tuang. Jisu ta thu lwm tuang ram e ki, Jisu khou rui guang punimei tuang suaihiam tei thu lani tuang. Jisu ta thu lwm tuang ram e ki, Jisu khou kalum tei thei kaniw tuang ravsuai dawlou puni twmei khou tei kaniw lwm tuang. Hei zaeng rui mi tuang zanc tei sinsw lana, Skevana gaanv chanei rui na Jisu ta lwmlou mak bam sini, Paul rui dinc bammei Jisu zanc khou tapak kano twna but ta lay thau kan. Sei hei aniu tuang panty khou aniu rui zauna bammei Jisu kiu, akumhmei Jisu cho twmei ti tei sei aniu khan kai de ni. Nang rui sei kalumna bammei Jisu kiu, takumhmei Jisu ta nang lwm bam tu cho twmei ti tei. Aniu khang sei tuk liangmei Poubauhmei Ravguangc rui ditmei. Aniu meic guayna ta mi tuang Palm Sunday khou thay kamei ta lanimei thu, ai rui guangmei hei nangniw tuang kahawmei guay talou khang guang tu ramh e. Ai rui guangmei thu nang thei kanimei ta kanlou khang guang tuang de tuang na. Aniu sei aniu Christian khat sw lana, aniu Poubauhmei Ravguangc khou huayneina bammei, kalumna bammei, Ravguangc kut gutna kalatpiuna bam bammei kaguay hei, Ravguangc tuang blessing laa tow khang, suaihiam laa tow khang, nang tuang ravsuai dawlou khang, nang ruh khou mi tuang mbaanv panty lungcna bammei khou amanna nungaina lung khang aniu Jisu Khrista ta kalum bam tu ramh mak ge. Aniu rui sei Jisu ta kalum mak bammei thu, ai paap khou rui thei kani tuang ning ni. Meic kuam khou mana thei kani tuang ning e. Mei tuang panty khou lungcna bammei khou thuak palou ngammei Ravguangc kiu Jisu ramh mak nga ravbaihmei mak ge. Mipu ti kiu kalum makna ai thow ta kalum nina, atuang ningmei kaguay tei guang tang mak bam kadiu. Jisu nang Ravguangc sw the, luai the twmei hei aniu tuang lungning khou sei hei guang dang kage na. Zaengni khat, aniu Ravguangc tuang latkaeng khuilouna naimei zauc kei datmei kang khou, Luk 12, 13 khou rui 14 khou, meic kangdai khou tu rui ganv khat rui, Poubauhmei Jisu rui na cham dincna bammei tuang maansei kangdai khou rui maansei ganv khat hei, Dinhpouc, akai tuang lanv achai anei nzan khang achai khou salou o, twna Jisu khou sa the. Achai bungc le anei apu rui ganclou dumei tuang lanv ha, akai tuang sampati ha, nuh e tu ti thu kalang ganeimei khang, agay agi dat mak khang, ganeimei khang khakzan nuh khang, nang achai khou salou na ro, twna meic ganv khat rui guang a sapui kang khou, Jisu rui na, Meicpu le, thow rui ata latzan pouc khang hamhmei the. Nangnei khang tampy lanv nzanlou khang kapahlou thina cho, twna Jisu rui sa daw the. Aniu rui kakhatmei thu kum cho twmei kang, makai rui ata zauczih guang pi ganv khou, meic rammei rui ata raw pi ganv khou, meic rammei rui ata attack sw guang pi ganv khou, atuang phaiding si guang pi ganv, kaganv kathuicna, Poubauhmei Jisu rui na, nang kalum bam tipui zaeng khou rui, nang kata lum bam tipui zaeng khou rui, nang biak lay liang tan tanna guang puang the twna aniu rui ning tuang se. Aniu zaeng khou rui ball sana khou na sa, Poubauhmei sei ta ti ngamlou mak nuhmei, makai rui goal chanei salou ro, ngam mak pat rap ni. Aniu tuang lungning khou thu, chana ganei ramzaeng khou rui latgay ti ti thu, Jisu ai sumh tana adiang bam bam puni thu, Jisu nang abiak khou bamlou thu. Ramh khat lam khou agay thaumei kang khou, ningtan nei agay thaumei kang khou, ai sumh tipui zaeng rui Jisu hei abiak bam bam puni thu. Ramh kaguayna khou Jisu hei nang tuang party sw puni twmei khou tei aniu khou ning tuang. Mi tuang lungning nai le pui zaeng khou rui na, achai khou atuang ramv na ti zatlou khang, anei tuang ramv ti zat panuh khang, lanv ti zat panuh khang swlou na ro twna sa pi ganv khou, nang kai chana nei tuang ramv zat khang, lanv ti zat khang thow rui ata kapahlouna chu ne. Ramh thaylou, agamh agamhmei panty khou lungc nimei khou tei ramh thaylou twna Poubauhmei Jisu rui mathangc kaimei ganv khou mi tuang teaching ti tii kamei tuang e na. Nang le ai rui sei hei Jisu Khrista ta Hosana kauna kalum bammei kiu, nang tuang advantage khang, nang khang gaeng nuh khang, akhang gaeng nuh khang, nang rui kahawmei tei laatow nuh khang, nang rui machunna bammei tei laatow nuh khang Hosana kauna bammei tei ti thu, Jihudimei guay tei le khena thuaimei tuang. Kalam thu kaniw rui kahawmei ni Rommei baan bang khou rui kanlou khang twna kaniw ni Hosana kau bam. Sei aniu rui Hosana kauna bammei tu tuing cho tu the. Ravguangc le, atuang panty khou nang tuang suaihiam tiilou mak bam nuh de. Ana guay latpiu dut tut mak bam nuh de. Ai hei lungctanna lungh mak bam nuh de. Akai hei latrik thaymei rui padik bam nuh de. Lungcsi bam nuh de. Sumei nuhmei rui padik guang bam nuh de. Kummei ki nang ta thu pat la khe kalam thu, nang rui na ai kummei ta gulou tuang de ki. Mei kuam khou thei kanimei khou rui kanlou tuang de ki. Paap khou rui thei kanimei khou rui kanlou tuang de ki. Nang ta kalum mak nga ai thow ta kalum nina twmei tuang chwn lungning hei naina, ramh kaguay maek sana Poubauhmei, nang khang ai ding the. Hosana twmei hei aniu tuang lungning khou sei hei guang dat khang kage nai. Kum tipui zaeng khou rui na, Paul rui na Corinthmei nunc tuang church khou, aniu rui dincloumei Jisu ta ramh makna, nangniw thu kadat dingmei Jisu khou lwm bammei tho. Aniu rui dincloumei Jisu ti thu hei ta de ki, nangniw khang gaeng nuh khang baihmei Jisu ta kalummei thei kum ban the twmei khou tei, nangniw tabui zaeng khang boulouna, Calvary cross khou theiloumei Jisu ta ramh makna, Jisu twmei zanc puak phungc lana, ramh baihmei khat tuang Jisu khou tei lwm bammei thu tabui tuang swbui zaeng khou rui cho. Poubauhmei Jisu rui khamh pui nungc kiu, ai Jisu the, ai Messiah the twmei maansei mpeyna guang puni nangniw ta zay biang nuh khang lwmlou la ri thuk twmei Poubauhmei Jisu rui Matthew 24 khou sa tuang e. Jisu zanc phukmei meic mpeyna guang pan de. Ai, nang aniu pang khou ra, maansei mpeyna Calvary cross khou theiloumei Jisu ramh makmei, kadat dik dingmei Jisu, tiki Bible ta puanna guangmei, kumna nang khou tii nimei tuang Jisu ta, Calvary cross khou theiloumei Jisu ti ti so twmei hei, Sei numei guayna zauc dat khang kage nai. Ravguangc tuang latkaeng khou aniu rui phungc guangmei Jisu ramh makmei khou tei nangniw boulou nuang nuang bammei ta tabui swpui zaeng rui cho twna Corinthmei tuang church khou tei than kamei tuang e. Sei ni twna mi tuang 2025 tuang Palm Sunday khou aniu tuang lungc khou sei hei minna diangna kakhan kai dat nimei thu, ai rui kalum bammei Jisu thu, Calvary Cross khou theicloumei Jisu tei de, ata thuak palou nimei Jisu tei de ai rui kalumna bammei. Mipu khang tei de Hosanna kauna bammei. Mipu ta de ai rui thuanna Hosanna kauna bammei. Mi kumhmei ramhmei tei thu ai ramh baihmei Jisu ta kalum lak ge. Jisu, Nazarethmeipu Jisu, nang ta na de ai rui kalumna, ai kumhmei thuaklou khang guang pumei, nang ta kalum mak nga ai thow ta kalum nina cho. Ramh baihmei khat chan la zi e, nang ta Ravguangc sw tow tei luai the twmei tuang spirit khou tei sei aniu Ravguangc khou tagut pui kang khou Ravguangc rui lan ni tiilou ngam e, suaihiam ni tiilou ngam e. Tiki aniu tuang tamhmei Jisu ta kalum bammei thu ramh baihmei khang ramh mak ge. Aniu ta thuaklou pui zaeng khou rui sei khat ta kalum bam tuang e. Mi hei, asei kum tingkum tuang Palm Sunday khou meic guayna thaylou khou twna Ravguangc tuang latkaeng khou rui ranvna appeal swmei tuang the. Poubauhmei Ravguangc zanc hymdaihmei sw di tho. Amen.